Dragi moji drugari, poštovani gledalci, počinje druga trka u drugoj sezoni. Naime, najpre počinje prvi krug kvalifikacije u kojem će učestvovati opet 44 vozača i igraće se na ispadanje. Tu je neustrašivi Frank, šef obezbeđenja, tu je Lizi, sudija glavni. Rafaelo i Donatello nam pomažu u obezbeđenju. Tu je i Kylian Mbappe. Prvi sa staze kreću Kabuto i Jeff Gorvet, koji vozi korvetu Chevrolet. Kabuto ubedljivo pobeđuje, osvaja poen i ide u drugi krug. Chase Racelot i Sheriff su sljedeći vozači. Sheriff pobeđuje Chase. Sljedeći takmičari su Rex Revler i Michael Rotor. Michael Rotor pobeđuje. Sterling Dunn i Sheldon Shifter. Sterling nastavlja sa velikim rezultatima. Reb Miker i Rod Torki Redline. Pobeđuje Reb Miker. Maki Kar i Smoky. Smoky pobeđuje kao i prošli put. Ovo je divan par, Holly Shiftwell i Tow Mater. Mater pobeđuje Holly. Francesco Bernoulli i Finn McMissill. Finn pobeđuje. Raul Carroll i Fillmore. Raul pobeđuje lako Fillmora. Bračni par Ramon Flo. Flo pobeđuje Ramon. Vingo i Strip Veters King. Ček. Pobeđuje Vingo, neverovatno. Idle Threat, Doc Hudson. I Doc Hudson pobeđuje. Herb Kobler i Cam Spinner. I Herb Kobler pobeđuje Spinnera. Tex Dynaco i Todd Marcus. Pobedio je Todd Marcus, Memo Rojas Jr. i Serge. Pobeđuje Memo Rojas. Boost i Sally Carrera. Boost izlazi ispred Sally. Tim Threadless i Chick Hicks. Tim Threadless pobeđuje Chick Hicks. Dva prijatelja tunera, Snot Road i DJ Devon Johnston. Ponovno kreće sa staze. I Snot Road pobeđuje DJ-a i to je iznenađenje. Brza kometa i Eric Breaker. Brza kometa pobeđuje Erika. Natalie Sertan i legendarni Bobby Swift
Natali pobeđuje Bobija, neverovatno, veliko iznenađenje. Frank, Pinky i Carl Weathers. I Carl Weathers očekivano pobeđuje. Karla Veloso i Rip Klačgoneski. Karla pobeđuje Ripa i Karla ide u drugi krug. Ovo su pobednici prvog kola kvalifikacija koji su osvojili po 1 bod. I njih sada očekuje drugi deo kvalifikacija. I ko pobedi ide u osminu finala. Dakle, nastavljamo se velikim uzbuđenjima. Čeka nas drugi krug kvalifikacija, dragi moji gledaoci. Vidimo se u sljedećem javljanju. Srdačan pozdrav!